Burya ingwe, ibisamagwe, intare bibarirwa mu muryango umwe n'injangwe. Banza ubisobanukirwe neza. Mu buzima busanzwe tuzi ko habaho amatungo magufi n'amatungo maremare. Neza niko biri no mu muryango w'injangwe. Ahubwo wakwibaza impamvu umuryango w'injangwe nini ubarizwamo intare, ingwe, ibisamagwe n'izindi ari mugari, naho injangwe ntoya tuzi imwe. Burya siko biri. Hari ubundi bwoko bw'injangwe 10 bigoye kuba wazibona ku isi. Ziri hake cyane hashoboka. Izi zo ni inturo, ntizikunda kubana n'abantu, ni inyagasozi, kuko nazo zizi ko zigomba kubaho zibikesha umuhigo zihigiye. Izi zo zitandukanye cyane na zimwe tubana nazo mu nzu. Zo zirya bimwe n'ibyo natwe twariye, zikarana natwe. Ubundi amateka n'imigani bigaruka kuri izi njangwe zibana n'abantu. Amateka avuga yuko izi njangwe ari ingwenja. Ni ingwe yemeye kuba umuja w'umuntu. Inja ni umugaragu w'umuntu kuko ihiga imbeba zo mu nzu ikazirinda kwangiza ibikoresho bya muntu. Ni injangwe, ingwenja. Uyu munsi turavuga kuri izi nturo z'agasozi, aho ku mwanya wa 10 tuza kuhasanga iyitwa karako. Karako ni ijambo riva mu rurimi rw'Igiturikiya bishatse kuvuga amatwi y'umukara, black ear. Izi njangwe zizwiho kugira amatwi maremare afite hagati ya santimetero 5, kandi ayo matwi yazo hejuru habaho udusatsi tureture. Ni injangwe zikunda kuba ahantu hashyuha nko mu butayu bw'Ubuhinde ndetse n'ibice bimwe bya Aziya. Ku mwanya wa 9 turahasanga iyitwa Angus Mountain Cat. Ni injangwe ntoya zikomoka muri Amerika, ariko zifite umwihariko wo kuba zitemera kuba zashyirwa ahantu ngo zibungabungwe, zitabweho, ngo zijye zisurwa. Inshuro byageragejwe zarapfaga. Ni inyagasozi koko. Ku mwanya wa 8 turahasanga iyitwa Flat-Headed Cat. Urabyumva neza nk'uko izina rivugitse. Izi njangwe zifite umutwe urambuye ugana imbere. Izi njangwe zikunze kuboneka mu gihugu cya Malaysia. Ku mwanya wa 7 turahasanga iyitwa Margay. Margay ni injangwe zikunze kuboneka muri Amerika y'Amajyepfo. Izi zo zikunda mu mashyamba y'inzitane kandi atoshye. Izi njangwe mu mwaka w'1990 kugeza mu mwaka w'2008, izi njangwe zahigwaga butware. Icyo gihe zakoreshwaga mu bucuruzi bw'inyamaswa ariko butemewe. Ku mwanya wa 6 tuhasanga izitwa Sandy Cats. Izi njangwe zo ku mucanga ziboneka henshi ku isi muri parike z'ibihugu. Nubwo zikunda kwibera ku mucanga, zizwiho kuba zitanywa amazi. Ikigero cyo kubaho cyazo ni imyaka 13. Ku mwanya wa 5 turahasanga izitwa Savannah Cat. Savannah ni injangwe y'amaguru maremare. Iyi njangwe ibwagura mu minsi 73, ikaba ibwagura hagati y'ubujangwe kamwe kugera kuri 5. Izi zo zihagazeho, kuko zo wanayitunga iwawe. Kuko ushaka kuyitunga iwawe igurwa hagati y'amadolari 12,000 na 15,000. Ni ndende, yenda kungana n'imbwa. Ku mwanya wa 4 tuhasanga izitwa Jaguarundi. Jaguarundi zo zisa nk'ibisamagwe. Jaguarundi zikunda kurya inkwavu, imbeba, ibinyogote n'amafi n'utundi dukoko duto. Kubera ingano yazo nuko zisa, zinjiza amadovize menshi muri parike. So ziteye ubwoba. Ku mwanya wa 3 tuhasanga izitwa Cod. Cod ni injangwe ziboneka muri Amerika y'Amajyepfo mu gihugu cya China na Argentine. Zikaba ari zo njangwe ntoya zibaho, kuko zo zireshya hagati ya santimetero 25 na 35 utabaremo umurizo wazo. Izo zipima ibiro 2 n'amagarama 2, ubwo ni yakuze cyane. Ku mwanya wa 2 tuhasanga iyitwa Fishing Cat.
Fishing Cat ni injangwe ziboneka mu misozi miremire ya Himalaya mu burasirazuba bw'Ubuhinde, Nepal, Bangladesh na Sri Lanka. Izi zo zihiga amafi, ibikeri n'umwihariko wazo. Ku mwanya wa mbere tuhasanga iyitwa Black-footed Cat. Izi ni umwihariko wa Afurika kuko zo ziganje mu bihugu bya Afurika nka Afurika y'Amajyepfo, Namibia na Botswana. Izi zo uruhu rwazo ni umurimbo, zisa neza, wazigereranya nk'uruhu rw'imparage. Ku manywa ntizikunda kuboneka kuko zihisha cyane mu bitare, mu buvumo n'ahandi, zikigaragaza nijoro mu gihe zigiye gushaka umuhigo wazo. Ingwe ni inyamaswa y'inkazi ndetse y'inyembaraga. Ingwe yakuze neza igira metero 2 na santimetero 3 z'uburebure, igapima ibiro 306. Ibaze nawe ibyo biro. Wibuke ko umuvuduko wayo ugereranywa nk'uw'imodoka y'ivatiri. Ni inyembaraga yo kuko iterura ikintu gipima ibiro 600 ikoresheje akanwa kayo. Nubwo tubona ari amenyo 4 maremare mu kanwa kayo ayifasha kwica, ariko ubundi ifite amenyo 30 mu rwasaya rwayo. Ingwe ntirya ikintu kihisha ku kanya, ahubwo iryoherwa n'ibyabaye imiranzi. Ibisamagwe nta sano rinini riri hagati yabyo n'ingwe kuko n'izina ryabyo ni iritirano ryatiwe bagiranya ko bisa n'ingwe. Ibisamagwe ni inyamaswa ya gatatu mu mbaraga nyuma y'intare, ingwe. Ibisamagwe nibyo bikurikira: byikundira kurya idubu, ingona, amafi, inkende n'izindi. Intare ni imwe mu nyamaswa z'inkazi ziba mu ishyamba. Intare ni inyembaraga ko n'imbaraga ikoresha ifata akanyamaswa gato nazo ikoresha ifata inyamaswa nini. Umutontomo w'intare wumvikana mu ntera ingana n'ibirometero 8. Byumvikane itontomeye iruhande rwawe wagwa igihumure. Ibirenze kuri ibyo, intare ni umwami w'ishyamba, naho izindi nyamaswa ni abagabo bo kubihamya. Irebere nawe. Kora subscribe komeza ubone ibindi bigereranyo. Njyewe yari Janvier Semigabo.